La più grande storia d'amore mai raccontata Tratta dal romanzo del premio Nobel Gabriel Garcia Marquez L'amore ai tempi del colera Ti scrivo queste poche righe Per dirti che ti amo Penso a te ogni istante Il nostro amore trionferà Chi è lui? Non è nessuno Alla tua età l'amore è un'illusione Dal regista Mike Newell Tuo padre ha detto che bisogna essere felici senza amore Una storia d'amore che abbraccia un'intera vita Negli anni il mio amore è rimasto immutato Si è sposata Sì, ma io aspetto che suo marito muoia E tu sei pazzo Attraverso guerre e tragedie La cosa importante in un matrimonio non è la felicità ma la stabilità E l'amore Un amore perduto Fermina Io devo vederti ancora una volta A una seconda occasione 51 anni 9 mesi E 4 giorni E questo è il tempo che ho passato ad amarti E questo è il tempo che ho passato ad amare E questo è il tempo che ho passato ad amare